this is a theme ebenihamba ngayo kulo nyaka. Beke ngolo hlobo apha kule mbalelwane bendiyifumene. Ukuba ke okay akhona ukuba ndibheke kwelinye icala xa ndithunywe kule ndawo mandihambe ke ngale ndlela ndithunywe ngayo bantu abatsha. Apha kule ncwadi yesifundo sethu sokuqala esisifumeneyo, kwesi sifundo sethu sokuqala sisifumeneyo sencwadi kaSamuel ukuqala isahluko 17 ukola verse ke yama-45 pha ethi xa sifunda ngesixhosa wathi uDavide kumFilisti, wena uza kum unekrele nentshuntshe nomkhonto, ke mna ndiza kuwe egameni likaYehova wemikhosi, uThixo wezindlu zakwaIsrayeli omngcilileyo. Ndawo ke pha uThixo azame ukuyityhila apha kum kulaa vesi yonke yile ilapha kanye embindini wayo ethi ke mna ndiza kuwe egameni likaYehova wemikhosi, uThixo, full stop. Ke mna ndiza kuwe egameni likaYehova wemikhosi, uThixo, beke full stop laa ndawo. Uthe ke upresident itheme ebenihamba ngayo lisithi courage is not the absence of fear but faith in a God greater than any giant. Wagqiba wathi in a nutshell, fear exists but faith prevails. Yande ke liyoqala into president uyandixolela ndiqiniseka uba nidiscusse kakhulu kodwa apha kule theme yakho kuye kwathi thakum kakuhle le ndawo ithi fear exists but faith prevails. Ndizawuzama ukucacisa le nto ngeli lizwi, okay? Kodwa xa ndiyicacisa ke ndivumeleni uba ndiyibeke mna ngolu hlobo. When fear prevails, God prevails. Andiyani uba ke iyavakala na esi siNgesi, kodwa ke usimamele kakuhle siyavakala. Xa ukholo lusoyisa, uThixo uyoyisa. When faith prevails, God prevails. Andithethanga nto ke president. Ndihlale njengala magama so that I also feel comfortable ukuzama uku-interpreta le theme ekudala into yoba encourage uba bandihlale ngala magama is because ndinento ethi kudala mhlawumbi ndijikajikana naye le nto kulo nyaka wonke. So uThixo wandibonisa nje just a different way yokokuba ngabana ndize kuni ngayo, masithandazeni. The sounds of my mouth, the slashing of my tongue, the meditation of my heart and thoughts in my mind, the movements of my body be blessed upon you, O Lord, I pray. In Jesus Christ our Lord. Amen. Okay. Usisiqalo nesiphelo
lencwadi ke sidibene ngayo apha namhlanje inxalenye yayo ibhalwa kulo mprofeti uSamuel inxalenye eyathi xa ebhubha baqhubekeka ababhala ababini uprofeti uNathan kwakunye nomprofeti uGad babhala ke lencwadi uyibhale ndicinga yena ikakhulu le yokuqala incwadi kaSamuel bathi ke ngababhali le ilandelayo wancediswa ke ngaba baprofeti ababe noxanduva obabini abaprofeti uNathan noGad abantu abayilandelayo iBhayibheli bazamkhumbula uprofeti uNathan babe ngabaprofeti aba babenikwe uxanduva lokugayida nokucebisa ukumkani uDavide ngakumbi umprofeti uNathan ithi iBhayibheli wayenokurhalahume wayengayigwegwelezi nyani wayesiza kuyo ngqo amlungise. He was a prophet that was able to call to order uDavide ekozami ezithandazana. Niyakhumbula ngokuya wayemenzela uDavide ba nikhumbula kakuhle umzekeliso esithi ubaba kwisityebi nesikhumbulelo bali elithelana endwendwe linezimvu ezininzi kwathi xa kufika undwendwe
esityiba safuna uthatha kwezaso sathatha umuntu ohluphekayo onemvu eyodwa wayixhelela elindwendwe lakhe. Niyalikhumbule lokubhala umfundisi uprofeti uNathan ethetha noDavide sitsho kuye wanomsindo uDavide engayiqondi le nto ibiza pha kuye. Wathi umfundi uprofeti uNathan xa ethethayo lo mntu ke ngubani. So they had that kind of a responsibility kuDavide akumka uSamuel. Sihlobo zami ke ezithandazayo unyana loka Elikana uba niyayilandela iBhayibhile noHana owacelwayo umntana lo wacelwayo uThixo wacelwa uThixo wacelwa lamfazi. Niyamkhumbula lamfazi ethi iBhayibhile wayemane siye etempileni eShilo equqa ebuyelela, kodwa khona indawo endihluphayo phaa kula Bhayibhile ethi kodwa uThixo wasivala isibeleko sakhe, kodwa akayeka lo muntu wamane esehla esenyuka abheke ashiye wonke umuntu ngasemva athi chu abheke eShilo enenhliziyo enzima, kodwa into ebalulekileyo wayethembele. Sizathu esibangela uba anganikezeli iminyaka ukuyelela wayenethemba lokuba when faith prevails ngokwenene God prevails. So uSamuel ngumntana ke onjalo, uyamazi ke naye uThixo wabizwa nguThixo uba niyilandela kakuhle iBhayibhile, because wathathwa ngunina wamnikezela ku-Eli wahlala eShilo etempileni. Hlobo zami esithandazayo wakhulela phaa udibene noThixo phaa kulaa tempile. Hlobo zami esithandazayo ethi iBhayibhile wayelele nangale mini elele u-Eli esemandlalweni wakhe naye esemandlalweni wakhe wamane esiva ilizwi limbiza. Niyalikhumbule lo bhala aphakame akhawuleze aye ku-Eli athi nanku umkhonzi wakho umbizile. Athi u-Eli hayi khange ndikubize wathi ekugqibeleni kwisihlandlo sesithathu wathi yivesi kuthi nje wena thetha kuba umkhonzi wakho umamele. Watsho wadibana ke noThixo lo mfo. Hlobo zami wabizwa ke nguThixo. Isizathu ngicela nje ukudlula kule ndawo phambi kuba sifike kweli phala siza kulo. Isizathu esibangela uba uThixo ambize uSamuel wayembiza kuba wayejonge this was a period of transition from the judges but bayilandelayo kakuhle iBhayibhile eza kwenyula ngoku okumkani abazawuthi bakhokele isizwe sikaSirayeli. Nabanendiva kakuhle na hlobo zami ezithandazayo. So emnika ke elo xanduva loba uzawuba nguye aza kumsebenzisa ukukhangela the great leader yesizwe sikaSirayeli. Yile nto sikule ndawo silapho chapter 17 kuba niyimamela kakuhle le nto ndizama ukuyithetha. Mosalithi uqaleke wagcoba kuqala uSawule. Niyalikhumbula mosilo uSamuel ukumkani oqala athe wakhonjwa nguThixo wamgcoba nguSawule. Ifuna ikhumbula kakuhle iBhayibhile kuba siyilandela kakuhle wayemka wakreqa uSawule kuThixo. Niyalikhumbule lo bhala eyalelwe kakuhle ezayokulwa nama-Amaleki. uThixo wathi utshabalalise nempungutye yabo bantu abo completely. Wasuka yena uSawule esemfazweni babone izityethi isiwele. Qiniseka labashumayeli bayalikhumbule ibhale lithethayo. Hlobo zami ke ezithandwa lelizwe likaThixo, when faith prevails God himself prevails. Uzomhle ke othandazayo wakhathazeka ke uSamuel siza kukumkani wakhe esithi yantoni le ntsholo ndivayo kanti apha emva kwakho, kodwa uthi ulimamele walandela ilizwi likaThixo. Hlobo zami ezithandwa lilizwi likaThixo kuba wathi ke uYehova ngokungakumameli oku uYehova ukucekisile. Hlobo zami ezithandwa lilizwi likaThixo yasuka inceba yakhe uThixo phezu kwakhe ukumkani. Nami ngiyavakala loo nto ndizama ukuyithetha. Yasuka inceba kaThixo emntwini. Umuntu umazi mhlambe masithi ebekwazi lokucule vume emdumisa uThixo, kodwa suddenly ubona uba there is something that is not clicking ngalo muntu. Isiphiwo sakhe siye inceba kaThixo xa uThixo ungammameli, xa uThixo ungamhloniphi, xa uThixo ungamthobeli. Uyakwazi uThixo
ukuyisusa iceba yakhe kuye. Yile nto uMoses wamcengayo uThixo, zihlobo zami ezithandazayo, xa uThixo esithi aba bantu banentloko ezinkuni aba, mna ngoku andisayi ukuphinda ndihambe nabo. Zihlobo zami, wamcela uMoses uThixo wathi, okokuba ubukho bakho abuhambi nathi, sungazisusi apha. Zihlobo zami ke ezithandwa lelizwi likaThixo, yasuka njalo ke inceba kaThixo. He became an empty shell, ukumkani. You know, akwabikho sidima kuye, neengcinga zakhe zahluka, azaphelela. You know, he became a lost soul. Ngamanye amagama, he became directionless. Ibincaba kaThixo usukile kuwe, yabonakala, you become directionless. Bonakala ikho awusakhokelwa ngokunguThixo, ihambo yakho, ukwenza kwakho, ukuthetha kwakho kuyacaca uba akuhambi noThixo, inceba kaThixo isukile kuwe. That's what happened to the king. Mzomhle ke othandwa lelizwi likaThixo, uthi ngoku sowuthetha ibe ngathi awuthethi, akho nto inentswane apha kuwe. Namanivakala kunjani nje iyakwazi ukumkinceba kaThixo, unxibe izinxibo okanye imithika yasecaweni, uthi sowume apha okanye unxibe le gown, sowuthetha ibe ngathi akho nto uyithethayo, ngoba inceba kaThixo imkile kuwe. Zihlobo zami ke ezithandwa lelizwi likaThixo, they are in that dilemma. Mzomhlo thandwa lelizwi likaThixo, apho kwanyanzeleka okokuba ukumkani okanye uThixo aphinde athethe ngelizwi, akhangele enye inkokheli. Nabaneliva kakuhle zezihle ezithandwa lelizwi likaThixo. UDavide ke lo unyana kaJese uvela apho in this picture elencwadi kaSamuel. Adigqibile ngokule belithunyiwe bethunana ngagoduka ngomhle othandwa lelizwi likaThixo. Uvela apho ke lo mfo uzalwa eBethlehem endlini ke kaPawo uJese. Mzomhle othandwa lelizwi likaThixo, unyana lo uJese kaObed, umzukulwana kaBoaz noRuth. Itsho iBhayibhile, ndicela lento nilibamele ngoba andiyithethi nje kungekho sizathu. Uzalwa ke lo mfo nabantu akwabo abasixhenxe. Uba ndikhumbula kakuhle iBhayibhile, ndicela ubana ningayiphosi le ndawo abantu ethandwa lelizwi likaThixo. Sekuzovela nje uDavide nalapha kule ncwadi, ndicela nje niqaphele le nto ngoba ndicinga uba ibalulekile ukwenzela uba siyi-understand uba isuka phina. Uzalwa lo mfo ngexesha apho uyise ebesezixelele okokuba ngabana mdala ngoku, kodwa wanengxaki yegazi lakhe lokuMowabi eli-connected to that, lelinye ibali langenye imini. Kodwa imba ngoba azibone sezala lo mfana, ithi iBhayibhile wayefuna ukulungisa, elungisa indlu yakhe ukwenzela uba ibe ngokwenene yekaSirayeli ngokupheleleyo. Andani maniliva kakuhlena, wazixelela uba ethathe lo mfazi ebekungamelanga uba umthathile ngenxa ye-blood alignment. Andifuna ube ndiyitsala kude, kodwa ndicinga ibalulekile le nto ndiza kuyo. Kwanyanzeleka uba makakhangele elinye icebo elalisenziwa ngoba omkhulu wabo. Zihlobo zam ke ezithandazayo, athathe kwizicaka angene sona ukuze azokuzala unyana ozawukwazi uthatha ilifa. Nabaniliva kakuhlena mzomhlo ekekileyo, kwathi uba ezi sicaka simhloniphile unina okanye unkosikazi kaJese, sathetha nonkosikazi batshintsha ingubo. Nabanayibona le nto ndizama ukuyithetha mzomhlo othandazayo lilizwi likaThixo. uJese wangena ezingubeni engaqondi uba ungena nonkosikazi wakhe. Ekuhambeni kwathuba wazawa wamitha kwavela uDavide. Cibana ndiva kakuhlena, waqumba uyise kwanabantu akwabo. Ithi iBhayibhile abantu akwabo uDavide were even on a point yokuthi bamqula ubunina kuba becinga uba uphume ngaphandle wokhangela umntana. Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, akwabikho relationship ifanelekileyo nelungileyo phakathi kukaDavide nabantu akwabo. Nkqu noyise lo abanye ababhali babesithi wayekroka kwayena, kodwa ngenxa yoba wayemthanda unkosikazi wakhe wabanqanda onyana bakho uba bangamqulubi boba onani oma. Mzomhle ke uthandwa lilizwi
likaThixo. Ukhula ke uDavide xa ndisiza kule ndawo ke ngoku ndikhawulezile kwimeka enzalo egxeleshwa xa ethethwayo oba kukwinto elahlekileyo apha ekhaya kwakungathandabuzwa kungabuziswa kusizwa kuye ngqo mzomhle othandwa lilizwi likaThixo. Wayephila ke kwimeko enzalo oba kuyaphakwa kuphakelwa kanye kuqala oba kuphelile akho nto yonakeleyo. Ukhula ke kwimeko enzalo ke uDavide mzomhle othandwa ke lilizwi likaThixo. Ngquleko azibona uDavide ejonge imfuyo kayise biblical according to this context yayingumsebenzi lowo owayenikwa unyana omkhulu mzomhle okwenzela uba azathi xa edibana nengozi ehlathini nabandiva kakuhle na akwazi ukumelana naye. Kodwa apha kweli bali likaDavide lo msebenzi lowo unikwa uDavide ukwenzela uba nobuqwengiwe zizilwanyana ehlathini akho nto yonakeleyo apha. Nabandiva kakuhle na mzomhle kothandwa lilizwi likaThixo rhamente engcwele ethandwa lilizwi likaThixo. Ukhula ke engumntu onjalo kwimeko ke enzalo uDavide engakhathalelekanga eziphilela phaa. Yile nto kapresident yabangela uba uDavide abe nobuhlobo okanye nerelationship engumangaliso noThixo ngoba wayengenalo lihlathi anozimela kulo kungekho mzali osondeleyo kuye entliziyweni kwanyanzeleka uba makasondele cakasa kuThixo mzomhle. Yile nto xa elapha entilini ye-Ela ekwazi ukuza phambi kotshaba ngofaith engummangaliso. Anabandiva kakuhle uDavide uThixo akambonanga emntwini. uDavide uThixo akafundanga ngaye endaweni. uDavide uThixo umbone apha kuye. Hlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo anabandiva kakuhle. Yile nto xa eqala lesentence esithi xa ethethayo ke mna anabandiva kakuhle yiloo nto engathethi ngesizwe sikaSirayeli mzomhle ethandwa lilizwi likaThixo. Akathi sisizwe sikaSirayeli uthi xa ethethayo ke mna mzomhle othandwa ndiza kuwe anabandiva kakuhle because he had a personal and a unique relationship noThixo wakhe obandiva kakuhle mzomhle othandwa lilizwi likaThixo. Nalapha ke udibene zihlobo zam usuka kude mos uDavide noThixo selezozibona esiza kule mfazwe nje ekhuliswa ekhula endle ejonge imfuyo uyazana naye naloku mkani obanimamela kakuhle iBhayibhile. He was known by this king as well mzomhle othandwa lilizwi likaThixo abandiva kakuhle wabizwa uDavide ekumkeni kukaThixo kukumkani wathi ithi incwadi kaThixo wayenomoya lomfo ongalunganga owayethanda ukumhlupha kwakwindoda ethi ngicela niqaphele le nto ethi xa ethethayo ukhona umfana oyinkunqela. uDavide xa ethethayo he is a great warrior unobuciko mhle xa ethetha ngayo mzomhle. Kodwa bekugqibeleni xa emcacisa lo mfana unendawo athi kodwa uThixo unaye. Ngamanye amagama uDavide wayengahambi yedwa wayehamba noThixo. Zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo uThixo took it upon himself oba ahambe noDavide ngamaxesha onke okuphila kwakhe. Yile nto ndithi xa ndithethayo when faith prevails God himself prevails. Zihlobo zam obukholo lwakho luyaphakama kanyanzeleka uThixo akuphakamele akongamele mzomhle othandwa lilizwi likaThixo. Simbone uThixo esebenza phaa kuwe rhamene ngcwele ethandwa lilizwi likaThixo. Ngoku uyisesithi khawukhawuleze ubheke entilini ye-Ela yokhangela abantakwenu akayazi icebo likaThixo liyadibana mzomhle othandwa lilizwi likaThixo baphathele izonka kwakunye nengqolowa. Ufika apha kukho isimanga esenzekayo. La Bhayibhile ayithi xa ndimamele kakuhle uDavide lo wayesazana noGoliyathi akho nto itshoyo apha. Zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo kodwa ufika apha kukho le commotion ekudala isenzeka into le Bhayibhile for 40 days they were tormented ngulo mfo osisiqhaphothi oveke ame phakathi kwabo abajongi. Ithi le Bhayibhile xa ndimamele kakuhle xa ephuma uGoliyathi ejonga isizwe sikaSirayeli wonke umntu wayezifihla esoyika zizo zihle ezithandwa lilizwi likaThixo. Anabandiva kakuhle na xa ndizama ke ucacisa le nto mzomhle. Ufike ke ngoku
kukwi-commotion ebeseliqhelekile zihlobo zam, abuze oba kwenzeka ntoni na, uba umntu oweyisele ndoda uza kwenzelwa ntoni na zihlobo zam ke. Ndiyayikhumbula mosento ndizama ukuyithetha, kodwa wayiva ukumkani le nto uthethekayo, wambiza wasondela zihlobo zam ezithandwa lilizwi likaThixo. Abanakwabo sele benomsindo besithi kuye, siyakwazi uba unentliziyo yomdaka embi, mhlawumbi nalapha awuzanga ngokulunga. Niyifundile eBhayibhile ithetha loo nto zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo. When faith prevails, God himself prevails zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo. What uDavide kukumkani, I shall go and meet him eEla phezu komlambo zihlobo zam ezithandwa lilizwi. Uthi kumkani ungaze uyenze loo nto, you just a little boy. Ndiyamkhumbuza zihlobo zam, mandineke ngoku ndigoduke sihambe ngcwele ethandwa lilizwi likaThixo. Ukumkani ujonge uDavide amkhumbuza uba remember who you are zihlobo zam ke ezithandazayo. uDavide understands oba ungubani na phambi kobuso bukaThixo, kodwa abanye abantu do not understand who God is kuDavide and who David is to his own God. Zihlobo zam, bamthathe bambeke endaweni yakhe zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo. Hambe ndingcwele ethandwa lilizwi likaThixo. uDavide apha asimisi athi I shall go zihlobo zam. Undimthanda xa engqinisisisa ethetha nokumkani xa sigoduka ngo uthi ndiyamazi lo Thixo ndisuka kude kunye naye zihlobo zam ezithandazayo. uDavide uyile ntlobo yomntu kaThixo ethi xa ijongene notshaba okanye xa ijongene noSathane akhumbuze okanye aguquke ajonge ngasemva akhumbuze uSathane abasuka khona noThixo wakhe. Ulo ntlobo njalo uDavide zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo. Uthi ethetha nokumkani, yabona laa Thixo wandikhuphayo wandisindisa ethupheni lengonyama nelebhele uza kwenza njalo nalapha eEla zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo. Mzomhle othandazayo, ndembona uba ukumkani is shocked and surprised ukubona the quality of faith that is possessing zihlobo zam ezithandazayo. Uthi uDavide kuye, when faith prevails kumkani understand uba lithuba eli likaThixo zihlobo zam ezithandazayo. Wamnika iingubo zokomphatha wasikhulula uDavide zihlobo zam kube sithi ayilodani eli lesikrale zalapha elizweni lidabeli namazulu. When faith prevails, God himself zihlobo zam kuye kumkani understand uba amanye amadabi awadingi zikhalize lilizwe, amanye amadabi alapha kweli lizwe adinga amanzi ezulu zihlobo zam ke ezithandazayo. Godukani isazi loo nto Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo. Wasuka uDavide wajongana noThaba khona ngaphesheya, abantu babo bengafuna ukusondela, amadoda awaziwayo alwilayo imfazwe zangaphambili engafuna ukusondela. Bathi xa bamjonga uGoliath kungabikho ndoda badele noThixo kaIsrayeli zihlobo zam ke ezithandazayo. Ndamfopha uDavide esikwa inimba xa uGoliath eyalisa uThixo kaIsrayeli zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo. Akho nto yahlupha uDavide nebonakalisayo kungathi kubona igama likaThixo likrukwe eldakeni zihlobo zam. Yamhlupha loo nto wathatha izinto zam zihlobo zam ezithandazayo, banyanzeleka uba makabheke edabini uDavide zihlobo zam ezithandwa lilizwi